Watsi makatfola umbiko Jehoshafati kutsi kunemphi lenkhulu kakhulu lemhlaselako noma lehlasela sive sakaJuda, livi leNkhosi litsi wetfuka wase uyawucela kucondziswa nguNkulunkulu. Akazange wetfuka watsatsa tikhali, Akazange wetfuka wabaleka, kepha waya kuNkulunkulu wayawucela kutsi, Nkhosi, ngenta njani? Kuyenteka nawe uhlaseleke kumbe vele uhlaselekile. Kuyenteka usheshe ucabange kutsi angente naku nanaku. Kwangatsi nawe ungacela ngetikhatsi tonkhe ukhumbula kutsi iNkhosi inemandla, ngiyo futsi letakucondzisa kutsi nawe ungenta njani. Sinkwa selusuku, sinkwa sakavuka udle. Nalamuhla ngicela sisitfole encwadzini yaJohane sahluko 4 sicale kufundza kuvesi 49. Siphatsimandla satsi, Nkhosi, yehla ingakafi indvodzana yami. Ake sengiphoze lapho. Angiyati beyinani le ndvodzana. Noma beyi-gangster asiyati. Noma beyibhemile asiyati. Noma beyinatsile, noma bebayigwaze iganga asiyati. Kepha lesikwatiko bese isengcupheni. He was between life and death. Bese katawukufa noma nini. Livesi lelilandzelako, Jesu watsi kuye, Hamba, indvodzana yakho seyiphilile. Eyi, Jesu uyangimangalisa. Eh, uyatfobisana kakhulu. Akambuti lo babe kutsi ifa nje beyentani. Kumbe mine mfundisi bengingabuta kutsi hawu kumbe kulokunye bengingaze ngisho nekutsi uvuna lakutshalile. Kepha Jesu utsi, Hamba, indvodzana yakho seyiphilile. Litsi-ke le ndvodza yakholwa ngemavi aJesu, yavele yahamba. Ngicela unake verse 51. Watsi asehla nje, tisebenti takhe tamhlangabeta ngembiko wekutsi indvodzana yakho seyiphilile. Uyakhumbula Jesu utsiteni lapha kuvesi 50? Utse hamba indvodzana yakho seyiphilile. Mabahlangana naye laba batsi indvodzana yakho seyiphilile. Haleluya. Hey, uyaliva lelivi lelikhulunywe nguJesu. Beta sebaliphetse Njengaloku Jesu ashito, babuya nemphendvulo batsi, Sekunjalo. Jesu la, lendvodza ayizange yatsi, Ayi Nkhosi, ngicela kuhamba nawe. Eh, uyongiphilisela. Jesu akayanga physically, akayanga ngemtimba wakhe, kepha waya angulizwi. Waya angu the word. Livi lagijima ngetulu kwemtimba lafike lamphilisa lomfana. Ngitsini kuwe sihlobo sami? Ngitsi, maye Jesu siyambonga. Akadzingi natitayela. There is no drama here. Kute naleyakuva lendvodza kutsi hayi kuyenteka. Noma yeta igijima kepha siyiva seyiyawufika ekhaya ngakusasa. Kusho kutsi kukholwa kwayenta yangabe isagijima, yase ihamba kahle ngekwati kutsi indzaba yami sengiyibikile kuNkulunkulu. Lamuhla kumbe itolo ulele ugijima, kumbe enyangeni lephelile bewugijima, kepha lamuhla faka lidodosi ushaye kancane. Lamuhla faka tandla emakhikhini ushaye inkwela uhambe ucalata ungasagijimi. Mawubikile kuJesu akabuti netizatfu kutsi bekwente njani. Uvuna lokutshalile. Hey, umsa wakhe mkhulu. Mase unconcotsile at the door of mercy, ubokwati kutsi uyawutfola umusa nesihawu sekusita nekusitakala ngesikhatsi lesifanele. Amen.